Diolch yn fawr. Un o'r pethau da am bregethu ar noswyl Nadolig yw I fod yn gyfle I ddymuno Nadolig llawen I chi gyd. Nid fi yw'r cynta falle, ond falle fi yw un o'r rai diwetha I wneud hynny eleni, ond gobeithio'n wir cewch chi Nadolig da a bendithiol. Gobeithio hefyd bod popeth yn barod, neu rhan fwyaf o bethau'n barod erbyn hyn os nag nhw. Mae braidd yn hwyr, ond un o'r pethau falle bod y bwyd wedi chi wedi meddwl am gyno Nadolig sydd o fod, ond un o'r cwestiynau wrth gwrs gyda'r Nadolig yw gyda phwy eich chi'n mynd I dreulio'r Nadolig, gyda phwy, gyda'ch teulu, gyda'ch ffrindiau, ar eich pennech hunain. Wel, fel mae Aaron wedi grybwyll, ni wedi bod yn edrych ar yr hanesion. Mae ni wedi bod yn edrych ar wahanol gymeriadau. A un o'r pethau, wrth gwrs, mae'r hanesion yma yn ei wneud yw gweithio ni, hyd yn oed os ni ar yn pennau hunain, os ni mewn cwmni bach iawn, does dim rhaid I ni fod yn hollol ar yn pennau hunain, gallwn ni ddathlu gyda Mair. Gallwn ni a Mair ddechrau'r mis yn llawenhau yn yw I a chawdwr. Gallwn ni ddathlu gyda'r doethion yn dod o bell I addoli brenin yr Iddewon. Gallwn ni ddathlu gyda Simeon oedd yn llawenhau o weld I a chawdwriaeth yr arglwydd. A gallwn ni ddathlu hefyd gyda'r Bugeiliaid. A dyna le ni bore yma yn yr ail benod. A mae'r hanes, wrth gwrs, yn gyfarwydd, ond wrth edrych nawr y bore yma, gobeithio falle, gewn ni gyfle I arafu rhywfaint a myfyrio ychydig. Wi am edrych ar yr hanes, ond os oes eisiau un adnod I hoelio'n sylw ni y bore yma byddwn ni'n cymryd geiriau'r angel anadnod 10 wrth y Bugeiliaid. Peidiwch a gofni oherwydd wele yr wyf yn cyhoeddi I chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Peidiwch a gofni. Lle bod rai o'ch chi wedi bod mewn sawl sioe Nadolig, walle, dibynnu faint o blant sydd gyda chi, os ydyn nhw yn yr ysgol, neu os wyron, neu dilwth, neu ffrindiau hyd yn oed, walle bod chi wedi bod. A yn sicr dros y blynyddoedd I ni gyd sydd o fod wedi gweld yn siar o'r sioeau Nadolig yma nhw'n, wel, ddiddorol heb fanylu rhagor. Mae'n ddiddorol pwy ongl mae'r ysgolion neu'r gwahanol grwpiau yma falle yn rhoi ar yr hanes. A fel reol, wrth gwrs, mae yna rhywbeth annwl iawn am yr olygfa. Yr hanes I ni'n sôn amdano fe nawr. Mae yna rhywbeth fel arfer, rhywbeth doniol iawn yn y sioeau yma. Ond pan I chi'n darllen yr hanes yn lyc, beth sy'n eich taro chi, does neb yn werthyn fan hyn. Gyda'r Bugeiliaid yma nawr ar y mynydd, dyn nhw ddim yn werthyn. Adnod 9, cyn yr adnod fi wedi dyfynnu nawr, mae'r angel yn sefyll wrth I hymyl, gogoniant yr arglwydd yn disgleirio I hamgell, a daeth arswyd arnynt. Maen nhw'n ofni. Arswyd, os ych chi'n gyfarwydd ar hen gyfeithiad, ofnasant yn ddirfawr. Yn llythrenol, maen nhw'n ofni ag ofon mawr. Ofni ofon mawr. Os ych chi wedi bod I Oakwood, byddwch chi'n gwybod am megaphobia, yr roller coaster sy'n yna. Wel, dwi ddim yn gwmws yw'r un peth, ond mae'n ddigon agos. Ofon mawr. Megaphobia. Maen nhw'n cael braw. A dyna pam I ni'n
darllen wedyn. Wrth gwrs, geiriau cynta'r angel wrth y Bugeiliaid yw, peidiwch ag ofni. A beth sy'n ddiddorol, mod i ni wedi clywed, os i ni wedi bod yn darllen yr hanes yn lyc, nid dyma'r tro cynta i'r angel wedyn. Dyna beth wedodd yr angel wrth Mair. Y tro cynta, paid ag ofni. Dyna beth wedodd yr angel hefyd wrth Sacharias, pan oedd yn y deml am yr angel yn ymddangos, paid ag ofni. A dyma mae'r angel yn ei weid nawr wrth y Bugeiliaid. Peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni. A mae'n ymddangos i fi, wel, pan ni'n edrych ar yn byd ni, mae digon o ofon i gael, yn y byd. Mae rai ofnau, wel, maen nhw bron yn ddoniol, ydyn nhw. Mae'r ffobias yma i gael. Ystyr ffobia, wrth gwrs, yw ofon, a yn tŷ ni, ffobias corynod. Maen nhw wedi bod yn mewn dros y gia. Wel, dyn nhw'n para'n hir yn tŷ ni. Mae na'n allan nhw, eto ni beth a rannu tŷ gyda'r un coryn. Ond mae yna rai ofnau, felly sy'n fwy difrifol o lawer na ni. Fel mae rai o chi'n gwybod, wy'n cyfieithu yn yr wythnos. A un o'r pethau sydd yn dod wrth gyfieithu yw bod chi'n dysgu termau newydd. Pob math o termau. A rai termau sy'n codi'n aml iawn i chi'n ei dysgu nhw, sy'n eisiau wylo yn y gyrriadur, chi mor gyfarwydd â nhw. A un o'r geiriau hynny, wedi ddysgu, yw'r gair gorbryder. Chi'n gwybod beth yw Fi'n gwybod beth Carwyn wedi gyfieithu. Wel, a'r cyfieithiad swyddogol am orbryder, anxiety. A mae hwnna'n gyflwr difrifol iawn. Pobl yn poeni am bob math o bethau. A falle beth sy'n greulon am y cyflwr yna, yn aml iawn, does dim eisiau poeni am y pethau yma, ond am ryw reswm neu gilydd, mae'r gwydryn wastad yn hanner gwag. Mae yna oefalon, dyn nhw'n gallu cysgu, dyn nhw'n gallu mwynhau bywyd. Ofnau, pobl yn byw fel yna, mae yn gyflwr trienus. Wedyn ni, wrth gwrs, mae yna ofnau eraill. Pobl yn cael rhyw newyddion drwg iawn, felly mynd i weld y doctor a meddwl bod un peth yn bod arnyn nhw, a maen nhw'n clywed na bod y broblem yn fwy difrifol. Bod rhaid iddyn nhw gael llawdriniaeth fawr, a dim sicrwydd hyd yn oed ar ôl y llawdriniaeth y bydd y sefyllfa yna yn gwella. Maen nhw'n ofni, pobl yn colli swydd, a maen nhw'n ofni eto am i dyfodol nhw. Ofnau fel yna. Ond mae'r ofon fan hyn yn wahanol eto. Yr ofon sydd gyda ni yn yr hanes yma yn wahanol. Y Bugeiliaid yma nawr ar y mynydd, a maen nhw'n gweld gogoniant Duw yn disgleirio o'i amgell nhw. A maen nhw'n cael braw, daeth arswyd arnyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod beth i wneud. A mae hwnna'n rhan o brofiad y Nadolig. Gweld gogoniant Duw. Ac wedyn ni o weld gogoniant Duw, o gael braw at ogoniant Duw, clywed geiriau'r angel, peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni. A o'n i'n meddwl, falle bydde fe'n werth i ni y bore yma, wrth i ni baratoi ar gyfer y Nadolig, i ni aros ychydig gyda geiriau'r angel, a cheisio deall beth yw ystyr, beth yw arwyddocad y geiriau yma, a beth yw arwyddocad nhw i ni. Yn gyntaf felly, bydden ni am weid, yw peidiwch ag ofni, ond ofnwch. I chi ar ddyn bore yma, ydy Carwyn wedi cyfieithu hwnna'n iawn. Peidiwch ag ofni, ofnwch. Sut y gall y ddoi beth yna fod yn wir? Wel, mae yna ddoi fath o ofon, i chi'n gweld. A mae'n ddiddorol eto, wrth i ni ddarllen yr hanes yn lyc,
A benod gynta, hanner, ni wedi clywed am Mair yn ystod y mis, geiriau Mair yn gynta. Mae hi'n gweud yn ei chan hi yn y benod gynta, adnod 50, y mae i drigaredd, sôn am yr arglwydd, y mae i drigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i rai sy'n ei ofni ef. Lyc 1, adnod 50. A wedyn ni ar ddiwedd y benod, mae can Sechareias gyda ni, a mae'n sôn am Ioan Fedyddiwr fydd yn dod, fydd yn paratoi'r ffordd i'r Meseia, a mae'n sôn am y dyfodol nawr sydd yn dod trwy'r un sydd wedi addo, y gwaredwr mawr sydd wedi dod, ac mae'n gweud wrtho ni adnod 73, y llw a dyngodd wrth Abraham ein tad, y roddau ni gael ein hachub o afel yn gelynion a'i addoli yn ddi-ofn, a'i wasanaethu yn ddi-ofn mewn sancteiddrwydd a chyflawnder. Ofni? Dim ofon. Siwt i chi'n gallu cysoni y ddoi beth yna? Wel, i chi'n gweld, mae yna ddoi, fel wedes i, mae yna ddoi ofon gyda ni yn y gair. Mae yna ofon sydd yn gyrru ni oddi wrth Dduw. Mae yna arswyd, fel mae'n cael ei weid fan hyn, arswyd, ofon mawr, sy'n yn gyrru ni oddi wrth Dduw. A mae yna ofon arall sy'n yn tynnu ni eto fe. A beth sy'n eisiau arno ni mwyn gwerthfawrogi'r Nadolig yn iawn, mwyn deall beth mae Duw yn ei weid wrtho ni fan hyn, yw'r ail ofon. Oedd yr ofon cynta gyda'r Bugeiliaid pan welon o'r gogoniant, o'n nhw'n bod beth i weid, o'n nhw'n bod ble i fynd, o'n nhw'n crynu yn ei sgitchau. Peidiwch ag ofni, peidiwch ag arswydo. Ond sylwoddolwch nawr, be sy'n yma? Gwelwch nawr fod Duw wedi dod yn agos. A dyna ran o neges y Nadolig. A Duw mawr, i ni'n gallu i weld yn y byd o'n cwmpas, ni'n gallu i weld yn y creu, ni'n gallu i weld yn y mynyddodd, yn y morodd, ni'n gallu gweld pan ni'n gallu gweld y ser, ni'n gallu gweld y bydysawd mawr mae wedi wneud, a mae'n i gynnal yn ei le, ni'n gweld ei waith ac ni'n gallu gweld rwyfaint o'i waith yno ni'n gweld y galluodd, y doniau, beth mae pobl yn gallu wneud, ni'n gweld rhyw ôl o waith Duw ac o ogoniant Duw. Ond dim ond adlewyrchiad bach. Chymod, fel mae pobl, maen nhw'n edrych ar pan fydd yna rhyw eclips, maen nhw'n gweud, pidwch edrych ar yr haid, gallwch chi dallu chi yna, mae'n ormodd i chi. Mae rhaid chi edrych arno fe trwy rhyw adlewyrchiad. Wel, rhyw adlewyrchiad o ogoniant Duw sydd gyda ni o'n cwmpas ni. Ond beth se ni'n cael golwg ar ei ogoniant fel mae yn ei lawnder. Chymod, mae pobl yn gweud, wel, bydden ni'n credu, se Duw nawr yn tynnu'r llen yn ôl, se Duw yn sefyll o mlaen i nawr, bydden ni'n credu wedyn ni, bydden ni'n gallu holi'r cwestiynau sydd gyda fi, bydden ni'n gallu gweithio fe y problemau wi wedi cael, a wedyn ni bydden ni'n gallu rhoi fe'n ei le, a wedyn ni bydden ni'n gallu gweud, wel, na fe, gredau yno ti nawr, i ti wedi cwrdd â fi ar yn lefel i. Maen nhw'n siarad yn eu cyfer nhw, dyn nhw'n gwybod beth maen nhw'n weid. Gogoniant Duw. I chi'n gweld yn y Beibl, pe mae Duw yn ymddangos yn ei ogoniant, sneb yn dadle gyda Duw. Mae Job yn rhoi law am ei geg. O'n i'n ffôl i siarad amdana ti. Pidwch ag arswydo, ond ofnwch Dduw yn ei fawr Cofiwch siwt i'n yw mewn gwirionedd. Cofiwch hynny yn gyntaf felly. Wedyn, yn ail, peidiwch ag ofni, grandewch. Peidiwch ag ofni, grandewch.
oedd y Bugeiliaid wedi cael braw, ond nhw ddim gwybod beth i wneud. A mae angel yn dod atyn nhw. Ac ystyr y gair angel, wrth gwrs, yw negesydd. Mae Duw wedi anfon negesydd atyn nhw. Mae neges, oedd ddim llawer o system bos, o'ch chi ddim yn gallu sgwennu llythurau o ddrai yn gallu gwneud, wrth gwrs, ond oedd ddim yn byth cyffredin iawn ar y pryd yma. Os oedd neges gyda chi, oedd rhaid i chi ala negesydd. Hyd yn oed os o'ch chi wedi sgrifennu'r neges, oedd rhaid i'r negesydd fynd a'r neges at bobl. A dyma sy'n digwydd fan hyn i'r Bugeiliaid yma. Angel yr arglwydd yn sefyll wrth i hymyl nhw, a'n dod â neges oddi wrth Dduw iddyn nhw, i'r Bugeiliaid yma. Mae eisiau cofio, i ni falle ansyniadau ni am sioeau Nadolig a'r plant mor annwyl fel Bugeiliaid, ond mae eisiau ni gofio bywyd caled iawn oedd gyda'r Bugeiliaid. Ond nhw ddim yn rhan ganolog. Mae'r sôn fan hyn amdanyn nhw yn gwylio eu praidd tu fas i Bethlehem. Bethlehem rhyw 6 milltir falle o'r deml yn Jerusalem. A gallen ni gered rhan fwyo ni, falle se rhaid, gallen ni gered rhyw 6 milltir, a dyn ni ddim yn cered llawer, ond oedd rhain yn cered digon, bydden nhw wedi gallu cered, ond wrth gwrs, bod nhw mor agos at y deml, lle oedd Duw yn siarad â'i bobl, o'n nhw mor bell ag y gallen nhw fod. Ac os rhan o waith Bugail oedd bod gyda'r defed drwy'r amser. O'n nhw'n byw ac yn bod, o'n nhw'n cysgu gyda'r defed, ac os o'n anifeiliaid allai ddod, byddai'r defed yn gallu crwydro, oedd eisiau gofalu bod bwyd gyda nhw, oedd rhaid iddyn nhw fod. A un o ganlyniadau hynny wedyn ni, oedd dyn nhw ddim yn gallu mynd i'r deml. O'n nhw'n gaeth iddi praidd nhw i bob pwrpas, a dyn nhw ddim yn gallu mynd i'r seremoniau, dyn nhw ddim yn gallu aberthu, o'n nhw ar y tu fas. Oedd pobl yn edrych lawr i trwynau arnyn nhw. Ond mae Duw yn dod atyn nhw. A mae'n siarad â nhw. Grandewch beth sydd gyda fi i weid wrtho chi. Wele yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Mae newyddion da gyda fi i chi. Mae ni'n meddwl weithiau ni am y Nadolig, am y goleuadau, ni'n meddwl falle am y ffilmiau Nadolig, ni'n meddwl am yr pethau eraill ni'n gysylltu ar ddarddurniadau. Mae ni'n meddwl am yr ochr weladwy i gyd. Ond fan hyn, meddwl am y newyddion da, meddwl am y neges oedd yr angel am i'r Bugeiliaid mae'n neud. A mae'n dechrau fan hyn, newydd da am lawenydd mawr. Dwi'n bod siwt flwyddyn i chi wedi cael. Ydy ddi wedi bod yn flwyddyn dda? Falle bod wedi bod yn flwyddyn gymysg. Falle byddech chi'n gallu meddwl am rai pethau anodd, ond falle yng nghanol y pethau anodd, falle bod yna rai pethau da. Fel mae'n digwydd wythnos diwetha, a fi'n gobeithio bydden nhw'n maddau hefyd, dyn nhw ddim gyda ni heddi, ond rai ni'n gwybod, os ni'n ar y grŵp WhatsApp, bod Marc a Michaela wedi cael newyddion da iawn. Maen nhw wedi cael gwybod nawr bod nhw'n cael hawl i sefyll yn Rydym. Am byth, faint maen nhw'n moyn. Maen nhw'n cael, bydd nhw'n eisiau nhw boeni nawr am gael ei erlyd o'r wlad. Mae'r
datganiad wedi dod a, wel, o'ch chi'n gweld, mae fe'n rwydd deall i Llawenydd, maen nhw wedi yla yr cadarnhad, rhaid gofyn bod ni'n hame, bod nhw'n gweud y gwir, i ni wedi cael copi ar WhatsApp, sgrin-lun, o'r neges gan y Llywodraeth i weid bod hawl gyda nhw aros. Wel, na chi Lywena, na ffordd dda o gwbl, fi'n siŵr bod nhw'n dathlu nawr, a byddan nhw'n dathlu dros y Nadolig, ac mae'n newyddion da ni hefyd, wrth gwrs, i ni'n dathlu gyda nhw. Diolch am bethau fel yna. Ond dwi ddim am strwa y dathlu mewn unrhyw fodd, ond mor dda yw'r newyddion hynny. Falle, mi'n fod bydden nhw'n gweud, falle bydden nhw ddim yn cydnabod, ond fi'n siw dwi ddim yn hawdd o hyd. Mae teulu nhw, rhan fwyaf o'i teulu nhw, yn dal i fyw yn ei Affrica. Mae rieni nhw yn ei Affrica. Mae merch mac dyn nhw nawr, a allwn ni ddychmygu, i ni'n gwybod rai o'n ni, falle, mae'n teuluodd ni yn bell i ffwrdd, dwi'n mynd hawdd. Rhaid bod yna rhywfaint o hiraeth. Bod yna fanteision o fod ym Rydym. Dwi ddim yn dda i gyd, ddim yn fel i gyd. Falle bydd yna beth eraill, bydd yna broblemau eraill. A fel yna newyddion da byd yma, mae yna rhywbeth, falle rhywbethau calonogol, ond dwi ddim yn hollol ddigwmwl bob tro. Ac os i ni'n byw mewn byd anhemherffeth ydyn ni, ond mae'r newyddion da yma yn wahanol. Mae'r newyddion da yma yn newyddion da i bob sefyllfa. Mae newyddion da i ni yng Nghymru, mae newyddion da i ni os yw bywyd yn hawdd arno ni, mae newyddion da i ni os i ni mewn trafferthion. Ni'n cofio yn wythnosol am Gristnogion sy'n dioddau dros eu ffydd yn y byd. Gweddio amdanyn nhw'n cael ei erlyd, pwysau mawr wrth eu teuluoedd nhw, wrth eu cymdeithas nhw, wrth y Llywodraeth. Mae newyddion da iddyn nhw. Rai yn wael i hechyd, mae newyddion da iddyn nhw. Newyddion da am lywenydd mawr. Yr hwnna fydd i'r holl bobl. Nid dim ond i rai, ond i'r holl bobl. Newyddion da, grandewch. Pidwch ag ofni, pidwch ag arswydo, grandewch. Pidwch ag ofni, deallwch. Deallwch. Un peth yw gweud bod yna newyddion da. Peth arall wedyn yw deall beth yw'r newyddion da yma. Be sy'n mor dda amdano fe bod e'n gallu siarad â unrhyw berson, o unrhyw gefndir, mewn unrhyw sefyllfa, yn rwle yn y byd. Peidiwch ag ofni, deallwch. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr. Yr hwn yw'r Mesaia, yr arglwydd. Dyma fe chi, dyma'r newyddion da, dyma beth sy'n eisiau chi wybod nawr. Mae yna ragor i weid, wrth gwrs. Dim ond dechrau i fengil Malik. Mae yna llawer iawn mwy gyda fe i weid ar ôl hyn. Ond dyma'r man cychwyn. Mae rhaid dechrau fan hyn. Mae un person, mae yna un person arbennig wedi eni yn Ninas Dafydd ym Methlehem, a mae e'n waredwr. Fe yw'r Mesaia, fe yw'r un sydd wedi addo, fe yw yr arglwydd. Os ych chi moyn y newyddion da yma, mae rhaid i chi edrych ato fe. Os ych chi moyn y cysur yma, mae rhaid i chi edrych ato fe. Os ych chi moyn y llawenydd yma, mae rhaid i chi edrych ato fe. Mae popeth ynddo fe. Popeth yn dod at ei gilydd ynddo fe.
Pidwch a gofni. Deallwch, edrychwch ato fe. Gwelwch nawr yn y ffordd mae'n dod i'r byd. Disgwch rhywbeth amdano fe nawr. Gwelwch wedyn ni yr hanes sy'n dilyn wrth gwrs. Ewch gyda fe wedyn ni bob cam i'r groes. Gwelwch wedyn ni yn cael ei roi mewn bedd. Ac wedyn ni yn codi yn fuddugoliaethus o'r bedd. Deallwch, na'r newyddion da, fe yw yr efengil, edrychwch ato fe. Ac wedyn ni yn ola, pidwch a gofni. Ewch, ewch. Mae'r angel yn dod, mae'n dod â neges at y Bugeiliaid. Ac wedyn ni ar ôl roi y neges, eto mae'r llun efol yn ymddangos ac yn moli Duw ac yn gweud gogoniant yn y goruchaf i Dduw ar y ddeiar tangnefedd y rai sydd wrth i fodd ac wedyn ni'n diflannu. Mae'r llen yn cael ei thynnu wedyn ni. Mae'r gogoniant yn nefol yn diflannu. A mae'r Bugeiliaid yn cael ei gadael. Ac yn meddwl nawr am beth maen nhw wedi glywed. A maen nhw'n gweud, mae rhaid i ni wneud rhywbeth ynglyn â hyn. Dyn ni ddim yn mynd i wneud rhywbeth nawr, dyn ni'n mynd i sôn wrth yn plant neu'n wyrio, neu ni welon ni rhywbeth mawr, rwy'n noswaith ar ben y mynydd, rwy stori i ni gael adrodd wrth y tân i ladd amser. Neu dyna sydd gyda nhw fan hyn. Wedi'r angylion fynd ymaith o ddiwrthyn, dechreuodd y Bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem. Chi'n gweld o'n nhw wedi deall beth oedd yr angel yn ei weid. Oedd yr angel mwy na ddim wedi gweud wrthyn nhw am fynd, ond oedd yr awgrym yn gryf. Ganwyd i chwi. Nege dim ond i Israel, nege dim ond i'r bobl sydd oedd yn mynd yn reolaidd i'r deml, pobl fel Simeon neu Anna oedd yn byw yn y deml i bob pwrpas na, i chi. Mae'r gwaredwr yma wedi dod ar hwn yw'r Mesaia. A dyma'r arwydd i chwi. Mae yna arwydd yn cael ei roi i chi mynd i allu i nabod e. I chi mynd i allu weid pwy yw e. Dyma'r arwydd i chi. Cewch i hyd i'r un bach wedi rwymo mewn dillad baban yn gorwedd mewn presef ym Bethlehem. Mae yna, mae wedi cael ei eni. Gadewch i ni fynd i ddiweld e. Gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd. Nid gweld a ydy hyn wedi digwydd. Gweld yr hyn sydd wedi digwydd. Y peth yr ysbysodd yr arglwydd ni amdano. Oedd rhaid mynd. Oedd rhaid mynd a gweld beth mae Duw wedi wneud. Oedd rhaid gweld y baban yma, oedd wedi eni. A maen nhw'n mynd i Bethlehem, a maen nhw'n dod o hyd. Bethlehem ddim yn lle mawr iawn, ond eto oedd rhaid chwilio rhywfaint, ond nhw'n gwybod ble edrych mewn preseb. Baban wedi newydd gael ei eni, a dyma nhw'n mynd, a dyma nhw nawr yn mynegu, yn rhoi gwybod i Mair a Joseph popeth o nhw wedi weld. Nid yr angylion nawr yn dod y Bugeiliaid yma, yn dod wedi gryndo ar yr angel, wedi gryndo ar neges Duw, dod gweld y baban, llawenhau yn yr hyn o Duw wedi gyflawni ac yn rhoi gwybod i Joseph a Mair. A Mair yn cadw'r geiriau yma yn ei chalon. Y gair mae'n aros gyda ni, a nhw nawr yn mynd ôl at i Defed. O'n ryfedd o'n i'n gweud, o'n nhw'n gadael i Defed fel reol, o'n nhw ddim yn gallu, ond oedd y digwyddiad yma
mor arbennig, mor wahanol i bopeth arall, mor bwysig, oedd rhaid yn nhw fynd. A maen nhw'n mynd, a maen nhw'n dychwelyd yn môl i Duw ac yn ei ogoniddi fe. Mae'r holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llefarwyd wrthyn. O'n nhw wedi dechrau mewn arswyd, a maen nhw'n gorffen mewn gorfoledd. Nawr, dwi ddim yn gwybod shwt i chi leni wrth i'r Nadolig ddod ato chi. Ydy chi, os na rhywbeth, rhyw ofnau gyda chi? Os na ryw ofon, fel oedd gyda'r Bugeiliaid, a ryw ymwybyddiaeth o Dduw? A chi'n gwybod, yw pethau ddim yn iawn rynto chi a fi. Dych chi ddim fel sa chi'n gallu dod yn agos ato fe. Mae yna rhywbeth yn eich cadw chi draw hynny i gyd. Wel, edrychwch ar yr hanes fan hyn. Gwrandewch ar eiriau yr angel. Peidiwch a gofni wele rwyf yn cyhoeddi i chwi. Newydd da am lywenydd mawr. Does dim eisiau chi aros mewn arswyd, a does dim eisiau chwaith i chi aros gyda llawenydd y byd yma. Oedd pobl yn dymuno Nadolig llawen iddi gilydd. Wi wedi sylwi y blynyddoedd diwetha, llai o hynny a mwy o chi wedi clywed pobl yn dymuno, have a good one, have a good one. Dyna'r dywediad yma. Beth yw ystyr hwnna? Dwi'n gwybod, fi'n cymryd dydd Nadolig, dim yn rhywbeth bod hwnna, bod digon o fwyd, bod digon o bob, digon o ddathlu, na fe, bod chi'n cael digon o sport am un dwyrnod, a wedyn, nôl â chi wedyn, eich problemau, eich gofidiau, eich ffili talu, chi wedi gwario gormod dros Nadolig, chi ffili talu am ddim byd, chi'n byw a'ch brechdanau jam am y misiodd nesaf, a popeth arall yno. Nid dyna sydd gyda'r angel, nid dyna'r Nadolig. Rwyf yn mynegu i chwi newyddion da am lawenydd mawr, mwy nag un dwyrnod, mwy nag un adeg o'r flwyddyn. Llawenydd sy'n dechrau nawr. Dyna beth sy'n un o'r pethau braf eraill am y Nadolig i fi, o leia. Yw'r carolau yma, mae ni'n canu yn y minnau yn cyneuon ni drwy'r flwyddyn, a ni'n gyfarwydd iawn yn nhw. Y carolau yma, dim ond unwaith y flwyddyn, i ni'n canu nhw. Wel, a weithiau, mae ni wedi canu rai bore yma. Wel, ie, llawenydd. Mae yna rhyw adlais yn y carolau yma o neges yr angel. A dim ond dechrau ni, nawr. Ryw ddydd, byddwn ni'n gallu darllen y can yr angylion nawr, ond ryw ddydd, bydd na dorf aneirif yn dod at ei gilydd i lawenhau gyda ni. Yn hyn. Dyna sydd yn disgwyl ni. Dyna sydd wedi dod i ni trwy'r Nadolig. Wel, boed yr arglwydd yn helpu ni beidio ag arswydo, ond gwrando ar y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl a edrych at yr un sydd wedi eni yn Ninas Dafydd, y gwiredwr, y Meseia, yr arglwydd, mwyn i enw.